Risibí e kordial saludo di semper di bo amigu Boyce Edwin Isidora riba e djarason diesnuebe di februari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku nos a kaba es nos orashon i nos ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos lo por tin un muchu mas komprendementu kiko Dios mester papia ku nos Den e les di djarason diesnuebe di februari aki, e titulo di e les ta Dios su boluntat ideal i remediá. Nos tin ku bai lesa Efesionan un, nuebe te ku diesun i kiko e tekstonan aki ta bisa tokante predestinashon. E ta bisa, I el a hasi konosí na nos e misterio di su boluntat, segun su bon intenshon ku el a proponé den su mes pa, komo preparashon di e kumplimentu di e tempunan, e reuní huntu tur kos den Kristu, tantu loke ta den shelunan komo loke ta riba tera. Den dje Tambe nos a obtené un herencia, siendo predestiná conforme e propósito di Esun cu ta obra tur cos segun e conseho di su boluntad. Algun persona ta predestiná pa ta salbá i otro pa ta perdí. E término griego traducí como predestinacion aki i otro caminda den Scritura Prohorizo di su mes no ta instruí ku Dios ta determiná historia di forma kasual. Mas bien, e término griego simplemente ta nifiká disidí di antemano. Naturalmente, un persona por disidí algu di antemano di manera unilateral òf un persona por disidí algu di antemano di un manera ku ta tene kuenta ku e desishonnan liber di otronan. Skritura ta instruí ku Dios ta hasi e último. Aki i otro kaminda, por ehèmpel den Romanonan ocho, bintinuebe i trinta, nos ta lesa, Pasobra esnan ku e tabata konosí di antemano, el a predestiná nan tambe pa bira konforme e imágen di su Yu, pa e por ta e primogénito den hopi rumannan. I esnan ku el a predestiná, esakinan el a yama tambe, i esnan ku el a yama, esakinan el a hustifiká tambe, i esnan ku el a hustifiká, esakinan el a glorifiká tambe. E término tradusí predestiná ta referí na loke Dios ta plania pa futuro despues di tene na kuenta loke Dios sa di antemano tokante e desishon liber di su kriaturanan. Por lo tanto, Dios por guia historia providensialmente na e bon fin ku e ta deseá pa tur hende, inkluso respetando e tipo di libertat di kriaturanan ku e ta rekerí pa un relashon di amor genuino. Efesionan diesun ta proklamá ku Dios ta hasi tur kos manera e mes ke. Esaki ta nifiká ku Dios ta determiná pa tur loke sosodé eksaktamente manera e ta deseá. Ok, nos ta bai lesa separadamente Efesionan un, nuebe te ku diesun. Por parse di ta afirmá e punto di bista aki. Sin embargo, e interpretashon aki lo kontradusí e hopi tekstonan ku nos a mira promé, ku ta mustra ku tin biaha hende ta rechasá e propósito di Dios. Lukas shete trinta, nos tin ku bai kompar'é ku Lukas diestres, 34 i Salmo 81, 11 te ku 14. Ma e fariseonan i e ekspertonan di lei a rechasá e propósito di Dios pa nan mes, komo ku nan no a wòrdu batisá dor di Huan. E komparashon awor, Lukas 13, 34 ta bisa, O Jerusalèm, Jerusalèm, e stat ku ta mata e profetanan i ta piedra esnan ku ta wòrdu mandá serka dje! Kuantu biaha mi kier a hunta bo yunan, meskos ku un galiña ta hunta su puitonan bou di su alanan, i boso no tabata kier. Ma mi pueblo no kier a skucha mi bos, i Israel no a obedesé mi. Pues, mi a entregá nan na e kapricho di nan kurason, pa nan kana segun nan mes konsehonan. O, ku mi pueblo lo kier a skucha mi, ku Israel lo kier a kana den mi kamindanan, lo mi a hasi nan enemigunan someté nan mes mes ora, i lo mi bira mi man kontra nan atversarionan. Si Beibel no ta kontradisí su mes, kon por komprondé e pasashinan aki di un manera ku ta konsistente ku otro? E pasashinan aki tin hopi sentido si un hende simplemente rekonosé un desishon entre loke nos por yama Dios su boluntat ideal i Dios su boluntat remediá. Dios su boluntat ideal ta loke ku Dios realmente ta preferá pa sosodé i ku lo sosodé si semper tur hende a hasi eksaktamente loke Dios ta deseá. Dios su boluntat remediá, di otro banda, ta Dios su boluntat ku a tene Tur otro faktor na kuenta kaba, inkluso e desishon liber di kriaturanan ku tin biaha ta diferensiá di loke Dios ta preferá. Efesonan un djesun ta parse di ta referiendo na Dios su boluntat remediá. Asina poderoso Dios su konosementu previo di futuro ta ku asta sabiendo Tur e desishonnan ku hende lo hasi, inkluso esnan malu, ainda e por obra tur kos huntu pa bon, esei ta Romano ocho 28. Ki konsuelo bo por saka for di e bèrdatnan aki? Amen, amen, rumannan. Mi a bisa bo kada un ta un. Keda di tune, ruman. Esaki ta final di e lès di djaroson 19 di februari. Dios su boluntat ideal i remediá e buki les. No lubidá e ta optenibel na Iniapa na Kòrsou i na kualkier iglesia adventista ku bo por haña den bo bario. No lubidá e tekstonan aki, e les ki mi ta resa nan tekstualmente, manera nan ta skibi mi no ta kita ni pone nada for dje. Esaki ta tur lokual ku Elias a bisa di awe i no a keda mi nada mas nada menos di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.